じいちゃん。はい、G トラです。100均グッズで作ったサイドボックスですが、これが深さが浅いので入れたいものが若干はみ出して扉が完全に閉まらない、こういう状況です。これを改善するためにちょっと細工をしました。Oh, you wanna walk with me past the busy highway? There's a place, you see, I go there to get away from the tug of war, all the everyday troubles and struggles. I know this little park bench, from there you can stare up at the birds in their nests, or just